tapaboka médiko kirúrgiko. E tapaboka médiko kirúrgiko ta únikamente pa e profeshonal den kuido so usa. Si nos bai usa esakinan, nos ta kontribuí na skarsedat di e tapaboka médiko kirúrgiko, kual por nifiká ku nos sektor di kuido no por hasi nan trabou di un manera safe pa nan i e pashènt. Pues, Gobièrnu di Kòrsou ta rekomendá pa usa e tapaboka médiko òf e tapaboka reusabel. Tapaboka médiko. Por rekonosé e tapaboka médiko na e material ku ta manera papel i mayoria bia koló blou. E tapaboka médiko ta fásil pa usa, pero solamente pa un kantidat limitá di ora. Asina e tapaboka médiko mustra shushi òf e bira húmedo, mester tir'é afó den koi shushi i bisti un nobo. Kòrda laba man promé i despues di bisti kita e tapaboka. Purba di no mishi ku e tapaboka una bes e ta na bo kara. Tapaboka reusabel. E tapaboka reusabel ta traha di tela di paña. Bo por kumpra unu òf bo mes por traha bo tapaboka di paña. Un bon tapaboka reusabel ta konsistí di por lo ménos dos tipo di tela i den mayoria kaso e parti paden ta di katuna i e parti pafó ta un otro tela, por ehèmpel, spandex. Mesun reglanan di higiena ta konta pa un tapaboka di paña tambe. Asina e ta mustra sushi òf e bira húmedo, mester kambi'é pa un otro. Den e kaso aki, bo no ta tir'é afó, pero bo ta laba e tapaboka di tela usando awa i habon. No usa kímiko fuerte manera kloro ni tampoko awa kayente pa laba e tapaboka reusabel. Esakinan por kibra tehido di e tela i e ora e tapaboka por permití partíkulanan chikí pasa, destruyendo su funshon komo barera. Gobièrnu di Kòrsou ta rekomendá bo pa hasi uso di un tapaboka médiko òf un tapaboka reusabel di paña. Evitá kontagio di Covid 19 tantu pa bo mes pero tambe pa esnan rondó di bo. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Un bakuna, òf mihó konosí na papiamentu komo enter, ta e prosedura médiko mas eksitoso di mundu. Médikonan tin hopi dékadanan ta hasi uso di bakuna pa skapa bida di hende. Pa aña, dos pa tres mion bida humano ta keda salbá dor di uso di bakuna. Alabes ta usa bakuna pa eliminá vírus mundialmente. Por pensa por ehèmpel riba kachete i sarampi. Uso di bakuna no ta nada nobo pa Kòrsou. Hopi di nos a risibí un bakuna pa protehá nos di malesanan peligroso ku por plama lihé. Awor aki ku tin e vírus nobo di Covid 19, sientífikonan a skohe riba nivel mundial pa hasi uso di e mesun método aki pa kombatí e vírus. E bakuna ya a prueba di ta efektivo na diferente pais. Kiko sí i kiko no. No ta tur hende sa kon pa anda ku un tapaboka médiko. Esaki por pone ku apesar ku bo tin un tapaboka bistí, tòg e vírus por pasa i infektá sea abo òf hendenan rondó di bo. Laga nos ban para ketu na kiko sí ta bon. Laba man ku awa i habon promé bo bisti bo tapaboka. Bisti e tapaboka ora bo ta den aglomerashon òf ora bo no por tene distansia di dos meter for di un persona den un lugá públiko. No ta nesesario pa bisti un tapaboka den outo bo so òf ku famia ku ta biba den mesun kas ku bo. Un tapaboka mester tapa bo boka i tambe bo nanishi. Bo por krusa e lus òf mara un kònòpi na e hilu òf elastik pa e sinta bon na bo kara. Ahustá e parti duro di e tapaboka médiko na bo nanishi. Evitá di grota òf mishi ku bo wowo, nanishi òf boka. Evitá di kita e tapaboka pa papia. Si akaso bo kita e tapaboka, no bisti esaki mas. Kòrda tira bo tapaboka médiko afó ora bo kaba di usa esaki. Gobièrnu di Kòrsou ta rekomendá bo pa hasi uso di un tapaboka i evitá kontagio di Covid 19, tantu pa bo mes pero tambe pa esnan rondó di bo. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Esaki ta un bakuna. Un bakuna ta konsistí di diferente komponente. Gran parti di dje ta konsistí di awa. Banda di esei e komponente di e bakuna mes ta den. E bakuna ku nos ta haña awor aki ta di un bòl di vèt. Den e bòl di vèt aki tin informashon genétiko di e vírùs. Den dje tin tambe algun komponente ku ta aktivá nos sistema di defensa un tiki mas mihó. Nos ta yama eseinan adjuvansia. Nan ta sòru pa e produkto ta un tiki mas aktivo. Un otro komponente ku ta importante ta loke nos ta yama e stabilisador. Manera e nòmber mes ta bisa, e tin un tarea di stabilisá. E ta sòru pa e produkto keda mas stabil posibel den bo kurpa. Echo ta ku e bakuna ta hopi safe. E ta pasa dor di un proseso di tèst ku ta konsistí di diferente fase. Ta solamente ora e bakuna pasa tur e fasenan aki ku éksito por kuminsá hasi uso di dje. E bakuna no tin komponente tóksiko i e ta traha ku e meta pa protehá bo kurpa i dun'é e defensa nesesario kontra e vírùs. Nos tur ke un Kòrsou liber di Covid 19, pero nos mester hasi esfuerso p'e sí. I esei ta fásil. Tuma 20 sekònde pa laba man ku habon, tuma distansia físiko di 2 meter i sero esküs pa keda kumpli. Kuida bo mes, bo famia, nos pais. Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Otro aspecto di Regenerative Organic Agriculture Program Curaçao, ROAP Curaçao, ta tambe purba otro formanan di planta. Den e caso aki nos a bou di un caterpillar tunnel, aki nos a purbando tambe pa trece Mustra ku tambe e solo tin bia bo tin ekseso di solo, anto kiko nos por hasi pa nos por kontrolá esaki i oumentá produktividat. Esaki enfoká riba nos kunukeronan, pero tambe na kas lo bo por hasi mesun kos. Kada ken kreativamente por krea un espasio agradabel pa e por produsí su mes kuminda na kas. Den e kaso kinan, bou di tunnel akinan nos a produsí dos kos, nos a produsí den e kaso kinan tomati, nos ta eksperimentando ku tomati kinan i tambe nos ta eksperimentando ku radijs. Den un di edishonnan anterior bo por a mira kon nos kolega Said Laurens pa mustra boso kon konservá produkto den kushina ta djaki e radijsnan a sali. Nos a produsí akinan, produsí na Kòrsou bou di un standard orgániko. Pa mi por logra tambe un produkshon eksitoso, kòmpòst ta bira importante. Mirando ku nos suelanan no a wòrdu bon tratá durante di años, pero e kòmpòst ta esun ku ta bai duna bida bèk na nos tera ku nos por produsí produktonan di kalidat. Na kas tambe bo mester por hasié. Den e kaso kinan nos no por drenta hopi den e detayes di kon bo ta traha un kòmpòst, pero nos ke menshoná di e tres tipo di kòmpòstnan básiko nos ta usa kinanan. Bo tin esun e kòmpòst ku ta traha riba base bakterial, ku ta pa nos berduranan, esun básikamente riba di fungus ku ta pa nos matanan di fruta, i tambe nos tin vermicompost ku tambe ta wòrdu produsí akinan na Kòrsou, tambe pa den e kaso kinan na AVB mes. Si bosan ke mas informashon ta kansa kinan, mi ta djis invitá boso pa subi nos Facebook page di Kunukito. Einan boso lo haña informashon detayá di tambe kon prepará bo tera di dos siman, bo kòmpòst pa bo usa na bo mes kas i tambe pa bo mira ki opshon mas tin ku bo por nutri bo tera i saka e produkto di kalidat pa abo mes kome. Te men, bo tambe por. Ban huntu kada bes di nobo ban oumentá nos kapasidat di produkshon aki na Kòrsou. Si nos ke kome, den nos mes man e mester ta. Geen mentenzorg pa hasi eksperimento pa purba wak kiko por kada bes mihó. Meskos ku nos ta hasié na eskala grandi, abo tambe sigui hasié na eskala chikitu i tiki tiki nos ta kana yega. Na momento ku inyektá bo ku un bakuna, esaki lo simulá un infekshon. Esta e lo hasi manera kos ku tin un infekshon den bo kurpa. Una bes e simulá e infekshon, e ta pone bo sistema di defensa bira mas aktivo. Tambe e ta krea un memoria pa yuda bo kurpa kòrda kon e mester atendé ku e vírùs ora e presentá. Dor di esaki nos sistema di defensa lo ta kompletamente prepará i lo sòru pa nos no bira malu. Pa mi ilustrá, imaginá ku bo a kumpra un kas i bo hasié preparashonnan nesesario pa protehé kontra kualke ladron ku ke drenta. Por ehèmpel dor di kumpra alarma. Den kaso di e bakuna esaki ta simulá un vírùs. i ta hasi bo mas fuerte. Dor di hasi esaki e ta prepará bo sistema di defensa pa rechasá e vírus mas tantu posibel ora e presentá. Lo pasa bo dos inyekshon pa na final di dia bo kurpa krea un memoria mas fuerte posibel ku ta pone ora e vírus presentá e no ta hasi bo mal. Kon pa bisti un tapaboka médiko di forma sigur? Laba bo mannan promé ku mishi ku e tapaboka. Kontrolá e tapaboka i chèk si tin sker òf buraku. Chèk kua ta e parti ariba kaminda tin e pida metal òf kaminda e material ta mas firme. Bisti e tapaboka ku e parti kolorido pafó. Ahustá e parti di metal òf kaminda e material ta mas firme bon riba bo nanishi. Kubri bo boka, nanishi i kachete. Ahustá e tapaboka na bo kara sin laga espasio habrí na banda. Evitá di mishi ku e tapaboka. Na momentu di kita e tapaboka, hasi esaki for di patras di bo oreanan òf patras di bo kabes. Tene e tapaboka usá leu for di bo kurpa i for di superfisienan miéntras bo ta kit'é. Deshasí di e tapaboka inmediatamente despues di uso, preferibel den un konshushi será. Laba bo mannan despues di deshasí di e tapaboka. Por fabor, kuida bo mes i bo famianan dor di keda mantené e reglanan di higiena i e distansiamentu nesesario. Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. E proseso di produkshon di un bakuna ta konsistí di diferente fase i esei ta tuma tempu. Normalmente ta dura sinku aña promé ku un bakuna nobo subi merkado. Den kaso di e bakuna pa Covid diesnuebe, e proseso pa desaroyá bakuna a kambia di forma asombroso. E motibu di esaki ta ku siensia a sigui desaroyá i téknikanan nobo a pone ku por a produsí e bakuna mas lié. E otro motibu ta ku e paisnan mas grandi i riku a invertí un kantidat enorme di sèn pa por desaroyá òf prosesá e bakuna aki mas lié posibel. Di mes nos tur ke bai bèk na nos manera di biba normal i pa por logra esaki mundu kompleto mester deshasí di e malesa infekshioso di gran eskala aki. E dos motibunan aki a pone ku e bakuna ta disponibel despues di un aña di tempu i ta safe pa nos por usa. Nos tur ke un Kòrsou liber di Covid 19, pero nos mester hasi esfuerso p'e-sí. I esei ta fásil. Tuma 20 sekònde pa laba man ku habon, tuma distansia físiko di 2 meter i sero esküs pa keda kumpli. Kuida bo mes, bo famia, nos pais. Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Kontrali na loke tin papiá den boka di pueblo, ta importante pa nos realisá ku e bakuna aki ta duna un protekshon sumamente haltu. Di kada shen hende ku usa e bakuna, 95 persona ta keda protehá kontra e infekshon. No ta konosí ainda si un hende bakuná por infektá un otro hende sí. Ta p'esei nos tin ku keda aktua ku koutela i mantené tur e medidanan di prekoushon te na momento ku risibí mas informashon tokante esaki. Uso di e bakuna no ta obligatorio, pero abo tin un responsabilidat di informá bo mes i tuma e bakuna pa bo propio protekshon. E motibu prinsipal ta ku na momento ku bo tuma e bakuna bo no por bira malu. Si bo keda sin tum'é, e chèns pa bo bira malu ta hopi mas haltu I nos sa tambe ku asta hendenan yòn por haña komplikashon hopi grave. Banda di esaki tin efekto sekundario ku por keda tin bia te ku asta seis luna despues ku bo a wòrdu infektá. Adishonalmente, un otro aspekto importante ta ku dor di tuma e bakuna bo ta baha e riesgo di infektá otro hende. P'esei ta importante pa nos tin mas tantu hende posibel protehá den nos komunidat. Di prensa di Gobierno di Kòrsou pa awe djarason dia tres di febrüari di aña 2021. Bon bini tambe na tur esnan ku ta sigui nos atraves di radio, televishon i medianan sosial. Seguidamente mi ta rekonosé presensia di nos Prome Minister señor Eugène Rhuggenaath, kende ta kompañá awe pa señora Daisy Tirol Carolus, kende ta presidente di e tim di kordinashon i monitoreo. I e tópiko prinsipal di awe tardi ta Agenda di ehekushon i nos ta papiando di un etapa nobo. I di e forma ku mi ta pasa palabra tambe pa nos Prome Minister. Premier. Danki Egbert, miembronan di prensa, un felis atardi tur esnan ku ta siguiendo. Awe ta un plaser pa na nomber di Gobièrnu di Kòrsou nos duna mas informashon enkuanto ehekushon di e landspakket, e pakete di reforma ku nos a akordá ku Hulanda. Manera nos por kòrda dia 2 di novèmber aña pasá Hulanda i Kòrsou a firma un akuerdo pa ehekushon di e landspakket ku ta e pakete di reforma ku mi a menshoná. E landspakket aki ta inserá ku nos lo mester bai realisá ahuste i proyektonan, inisiativanan ku lo kontribuí na promé lugá na halsa kalidat di bida pa nos hendenan aki na Kòrsou. Ke men esaki ta algu di nos i pa nos. Pero tambe natural e mester fortifiká nos maneho finansiero, nos maneho ekonómiko i otro áreanan ku nos lo bai amplia riba dje aki ratu pa di un forma nos por logra tambe un desaroyo duradero pa nos pais. I al final tambe, mirando ku nos ta den un pandemia global, krisis covid 19 tambe, e ta hasi nos pueblo tambe mas resiliente, ke men weerbaar manera ta bisa na hulandes, ku e ehekushon di e pakete aki. Den simannan tras di lomba naturalmente trabounan a sigui i nos a yega na diferente palabrashon konkreto tokante e pasonan ku Kòrsou lo bai dal den kuadro di e landspakket aki ku sosten i apoyo di Hulanda riba un nivel tékniko i tambe finansiero manera nos a kumbiní. E pasonan aki a keda inkorporá di un forma detayá den loke nos a yama e promé agenda di ehekushon. Esaki tambe ta palabrashonnan ku nos a hasi ku pa promé di febrüari 2021 nos lo mester a akordá esaki i esaki a sosodé tambe. Djaluna último mi persona i Staatssecretaris Raymond Knops den un reunion virtual nos a tuma nota naturalmente di e agenda ku a keda kombiní pa e gruponan di trabou, sostené tambe pa Gobièrnu di Kòrsou i nos a akordá e agenda di ehekushon aki. Esaki ta konsistí di akshonnan, proseduranan i plannan di akshon pa asina ei laga bisa dirigí di focus riba resultadonan konkreto ku lo keda adaptá segun nos ta bai. Mester bisa serka tambe ku ta no tur e akshonnan definí den agenda di ehekushon aki ta nobo, pero kada un ta nesesario pa nos alkansá e metanan definí. Ehekushon di e agenda aki lo hiba nos na un ekonomia i un komunidat ku ta mas mihó kapas tambe, manera mi a bisa, pa atendé ku krísis, shòknan eksterno, manera nos a mira ku e pandemia, pero otronan tambe ku nos a konosé, por ehèmpel, den e último añanan, debí na e situashon di Venezuela, pa mi nombra unu. Pero e ta dirigí tambe pa krea perspektiva, pa nos por kapitalisá tambe muchu mas mihó di oportunidatnan nobo, por ehèmpel ekonómiko, di invershon, pa brinda un mehor bo bisa un mihó porvenir pa nos siudadanonan, pero tambe un mihó perspektiva pa nos kompanianan, nos sektor empresarial. Den e promé agenda aki di ehekushon nos a toka ocho área, fortifikashon di nos maneho finansiero, naturalmente pa nos tin un maneho finansiero mas stabil ku mihó kòntròl, Nos kombransa di impuesto tambe pa bini un sistema muchu mas hustu ku un base mas amplio pa henter pueblo por aportá atrobe na un manera hustu segun nos forsa. Reforma ekonómiko sumamente importante pa fortifiká bo klima di invershon hasié mas kompetitivo i mas atraktivo pa invershon pa asina nos krea kuponan di trabou. Nos estado di derecho, na promé lugá pa siguridat, protekshon di nos siudadanonan, entre otro nos kostanan tambe, nos sektor finansiero bankario pa tin un sektor muchu mas fuerte, stabil, mihó supervishon i tambe bo bisa mas garantia pa nos klientenan. Provishon sosial sumamente importante pa tin seguridat sosial, esaki lo amplia un bes riba dje. Kuido pa e ta asesibel i pagabel i naturalmente nos enseñansa ku ta un prioridat. Alsa kalidat di enseñansa i sòru pa tin asesibilidat tambe na esaki. E áreanan aki kada un tin su mes plan di akshon mará na dje, kaminda nos a definí e resultadonan konkreto ku nos ke logra, ki dia ta bai logra esakinan i ki dia nan mester keda kla, spesífikamente manera nos ta bisa na bon papiamentu ku nòmber i fecha. Kada tres luna lo evaluá e agenda di ehekushon aki, lo ahustá e agenda segun nos ta ehekutá esaki e siguiente tres lunanan i p'esei awe nos ta papia di e promé agenda di ehekushon. I ku otro palabra, pa konkluí esaki ta nifiká ku e ora di akshon, e ora di implementashon a yega. Atrobe, manera mi ta bis'é na un manera simpel, basta skibi plan, awoki traha pa ehekutá. Pa e aña aki mes, nos mester kuminsá mira e frutanan di e trabou inmenso aki i e kolaborashon, e koperashon entre otro ku Hulanda. I nos por mira ku ya kaba nos a kuminsá mira fruta tambe ku e drechamentu di edifisionan di skol, pasobra manera a kuminí tambe, manera Hulanda a primintí tambe, e promé sènnan pa drecha nos skolnan i infrastruktura ya a yega i konstrukshon a kuminsá. Pues atraves di e kolaborashon intensivo aki ku Hulanda, pero tambe ku tur instansha, tur ministerio lokal di nos i tambe huntu ku boso, huntu ku komunidat, nos lo ban enfoká riba alkansá e metanan ku nos a stipulá. Kual na promé lugá ta pa sali fuerte for di e krísis ku nos a enfrentá aki i ku nos a manehá ku éksito, mehorá resiliensia, e abilidat pa nos adaptá ku éksito atrobe na shòknan eksterno manera e pandemia aki, adaptá na kambionan den nos merkado, por ehèmpel nos ekonomia, adaptá na situashonnan, modernisashon por ehèmpel ku ta tuma lugá den empresanan, pero mas ku esei atrobe e promé meta ta keda Mehorá kalidat di bida. Sòru pa nos tin un komunidat inklusivo kaminda tur hende tin e posibilidat pa tin un bida digno akinan na Kòrsou i ku nos ta hasi esaki na un manera ku nos mes ta sostené. Pasobra nos tin un ekonomia vibrante ku ta krese di un forma duradero, nos ta kobra nos impuestonan na un manera hustu, transparente i efektivo i e sèn aki ta bai bèk na nos komunidat pa asina ei nos sigui inbertí den nos pueblo. Esei ta e meta prinsipal di e landspakket ei i p'esei mi ta bisa ku orguyo ku awor aki nos ta bai den ehekushon i nos ta hasiele pa nos. Mi kier a laga e introdukshon te aki. Danki Premier Rhuggenaath i manteniendo e mesun tema nos ta pasa palabra pa señora Tirol Carolus. Señora. Bon tardi, danki. Manera Minister President a kaba di indiká, nos tabatin un landspakket. E landspakket ei ta konsistí di ocho tema, ocho tema grandi, di kua bou di dje despues nos ta bai kibr'é na pida, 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 pasobra nos no por ehekutá tur kos di un bia. Nos mester kibr'é pa motibu di e resourcesnan ku nos tin i e ta bira mas blòkjesnan mas ku nos por hap I nan no ta bira un kos grandi ku aki ratu nos ta pega i nos no ta kaba niun. Dus, ta p'esei nos a chòp e den yen pida. Di kada área mi ta bai over di dje i bisa kiko ta e partinan ku ta mas importante, kiko nos logra ku e, i mi ta keda bisa nos, pasobra den e kaso aki ta Kòrsou ke logra. Ya, nos ta mira e landspakket manera ta un kos ku a wòrdu imponé riba nos, pero ora nos pasa dor di dje nos ta mira ku ta kosnan ku nos mes ke logra pa nos pais, dus no ta un kos ku ta imponé riba nos. Nos a kuminsá ku maneho finansiero. E maneho finansiero, gobièrnu lo mester yega na un mihó maneho i kòntròl di fondonan públiko. I dikon esaki? Pasobra e impuestonan ku nos ta kobra, nos ke pa e wòrdu gastá di un manera responsabel. Nos ke pa nos duna un mihó servisio na pueblo i tambe pa nos tin un mehoransa den nos infrastruktura. Na momento ku gobièrnu su fondonan finansiero ta mihó manehá, kada florin lo keda invertí bèk den nos pueblo. Dus loke ku nos ku gobièrnu ta kobra e ta bai bèk i lo bo mira, e pueblo lo mira kiko e ta hasi si bo ta maneh'é bon. Semper nos ta bisa, bo no por hasi mas tantu kos ku e loke ku bo tin na entrada. Dus bo tin ku yega na un kaminda ku bo ta match bo gastunan ku bo entrada. I manera un ehèmpel di di infrastruktura, si nos tin sufisiente medionan nos por mantené nos infrastrukturanan mas mihó, nos por duna un mihó kalidat di kuido, nos por mehorá nos servisionan ku e e gobernashon òf e aparato gubernamental ta duna. Dus esei ta pone nos den un un manera ku nos ta alsa nos mes bai next level pa ku servisio di gobièrnu. Pues pa loke ta trata e área finansiero nos a definí, manera mi a bisa, nos a chòp'e den un par di pida kon nos por bai atendé. I esei ta kada tres luna nos ta hasi esaki, despues nos ta evaluá i pone mas kos aserka, nos ta kumpli ku algun, nos ta kita nan for di e lista. Oke, nos ta bai evaluá e proseso kon ta yega na un presupuesto. Kon gobièrnu ta yega na e presupuesto, esei ta bai wòrdu evaluá den e promé tres lunanan aki i tambe ta bai wak e supsidionan gubernamental ku ta wòrdu otorgá dor di gobièrnu, kon esakinan ta wòrdu usá i ku e sènnan aki ta wòrdu usá den un forma efektivo i efisiente. Dus esei ta e loke ku nos ta bai hasi pa ku e parti aki den e tres lunanan. Despues nos a sigui pa e reformanan ekonómiko. Nos pais mester di un ekonomia fuerte. Manera Minister Presidente a bisa kaba, pasobra ku un ekonomia fuerte i duradero nos por ta mas dinámiko, nos por kai, lanta i sigui, pasobra nos ta mas resilient manera nan ta bisa, nos por tegen un stootje. I tambe mi ke bisa ku eigenlijk e stimulashon di nos ekonomia, eigenlijk awor aki ta e ora ku nos mester stimulá nos ekonomia. Nos mester enfoká entre otro di kon nos por yuda e hendenan ku mester di e sosten sosial mas mihó, Kon nos ta stimulá nan pa bai dilanti i progresá den bida? Nos a mira ku hopi hende kaba a kuminsá entrepreneur, hasi algu riba nan mes, i esei ta un bon estímulo pa nos ekonomia. Pa por alkansá esaki, un parti di e agenda di atrobe, manera mi a bisa, den e tres lunanan ku ta bini, nos ta bai aktualisá i modernisá e lei di merkado laboral. Nos a kuminsá ku esaki kaba, pasobra hopi di e kosnan aki ta kosnan ku a kuminsá kaba dor di gobièrnu mes, es no tabata dor di e landspakket, pero dor e landspakket a bini nos a formalisá e kos. Des e aktualisashon i modernisá e lei di merkado laboral tabata un kos ku nos a kuminsá i awor aki den e kuartal aki nos ta bai purba kab'é. Nos ke bai frena trahamentu di empleadonan indokumentá. Esei nos sa ku no ta bon, no ta bon pa nos ekonomia, no ta bon pa kaha di gobièrnu i eigentlik nos ke pa e hendenan ta dokumentá ora nan ta empleá pa nos sa ta ken i tambe ku nan ta kontribuí na kaha di gobièrnu. Nos ke tambe krea un sistema di seguridat sosial ku ta brinda kada hende e insentivonan korekto. Ya, dus e e siguridat sosial ku e hende ta bai tin ta yud'é ku e e por e ta mira un perspektiva. Dus eseinan tambe nos ta bai traha riba dje. Mehorá e klima di hasi negoshi. Esei nos mester hasié sigur sigur pa nos por atraé invershonistanan bini serka nos. I kon nos por hasi esei? Dor di simplifiká e proseso di pèrmit di negoshi, por ehèmpel, Baha e peso di kostonan pa hasi negoshi, cost of doing business, kita burokrasia ku ta tuma asina largu pa hende yega na un pèrmit di establisimentu. I tambe nos lo bin ku formanan di garantia pa e e empresanan. Esaki a bini spesialmente awor ku nos a haña nos den e problema di covid i ku e ora bo ta mira ku e kompanianan mester di un sosten finansiero i ora nan bai banko, banko ta puntra nan hopi bia pa collateral, Sa kon ta bisa esei na papiamentu? Borg, si. Anto e ora e garantia aki nos ta bai yuda ku nan por yega na e medionan pa por haña finansiamentu. Oke, tambe lo bin un maneho kon ta atendé ku e propiedatnan i terenonan di gobièrnu i ta p'esei ta bai lanta un kompania di kua ta hinka nan, ta e kompania ta bai manehá tur e propiedatnan i terenonan di gobièrnu, ku ta un maneho muchu mas mihó i al kaso ku tin awor aki. Oke, asina nos ta bin yega na e siguiente punto, ku ta enseñansa. Tur hende ta di akuerdo ku enseñansa ta algu hopi importante pa nos, e ta un tópiko ku tur hende sa ku e tin prioridat pa pa gobièrnu sigur, pero mi ta kere pa nos kada un ku ta biba den e komunidat aki. Nos yunan meresé un enseñansa ku ta kumpli ku e kalidat i modernisashon nesesario di e tempu aki. Ku Covid nos a bolbe mir'é, e muchanan no por a bai skol, nan ta tin ku haña lès digital i esei ta pone bo ku bo mester drenta den siglo 21 pa ku esei, pa ku enseñansa. E un sistema di enseñansa nos ke brinda e muchanan ku e espasio pa nan por desaroyá segun nan kapasidat i drenta bon prepará den e merkado laboral ora ku e termino ora ku nan terminá nan estudio. Pa logra esaki nos a hasi un inventarisashon pa nos por kondusí na halsa kantidat kalidat di nos enseñansa. I esei nos a hasié dor di hasi un un doorlichting, un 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 doorlichting tobe mi tin mi tin evaluashon pa nos por wak e kalidat di enseñansa ku ta wòrdu brindá awor aki i wak kon nos por bai drecha esei pa e por bira mas mihó i al kaso. Tambe nos ke atendé ku e e mantenshonnan di e edifisionan. Nos tur sa ku e edifisionan, e skolnan, nan nan situashon ta hopi deplorabel i esei nos a haña kaba tur hende sa un 30 mion ku Hulanda, euro ku Hulanda a pone disponibel i awor aki nos ta trahando e plan pa wak kiko, kua skol I kon tin ku drecha nan, anto ora ku bo tin e inventarisashon ei, bo por kuminsá ehekutá. Esei ta e parti di enseñansa. Kuido. Kuido, e e kuido i salú ta ta algu importante. Nos a mira ku Covid awor aki i nos a mira ku e enfoke tabata grandi i nos a haña e ayudo nesesario for di Hulanda pa yuda nos ku e lokenan ku tabata tin mester pa a kombatí e pandemia di Covid 19. Nos sistema di kuido i saludabilidat mester di un tal forma ku nos por garantisá konfiabel i pagabel na e e kuido di di ku nos ta bai duna na E garantia di e kuido ku nos ke duna, nos ke pa e kuido ei ta un kuido konfiabel i pagabel. Dikon konfiabel i pagabel? Nos por nos por ke hasi hopi kos, pero si nos no tin e medionan pa por kubri eseinan, ya, e e ta bira difísil. Pero dor di hasi tur e reformanan aki, nos ke yega na e medionan i yega na un manera responsabel pa atendé ku e kuido na ku ta nesesario i agudo pa nos hendenan. E siguiente punto, un di e ochonan, ta eficiencia di nos aparato publico. Okay. Eigenlijk e aparato publico nos ke wak e gastunan y nos ke purba di hacié eficiente, wak e procesonan, wak tecnologia, wak con nos por baha gastu y e idea ta cu nos nos ke um, Baha e gastu pero subi e kalidat. Dus no ta baha gastu pa baha gastu, pero baha gastu pa subi e kalidat. Dor di logra esaki gobièrnu por hasi muchu mas pa e pueblo ku e tiki sènnan ku gobièrnu ta rekobrá. Dikon nos ta bisa tiki? Pasobra nos sa ku ya e fondonan ta limitá, un pais di 150 mil hende ku bo tin por ta 70 mil ta traha, e fondonan no ta alkansá pa tur loke ku nos ke hasi tin ora. Pero dor di hasi e reformanan aki esei ta pone nos den e situashon ku nos lo por hasi mas ku e pueblo i nos mi ke men gobièrnu. Den kuadro di nos sektor públiko i su kostonan, nos ke wak tambe e esei tambe ta wòrdu di wak den e agenda di ehekushon. Dus esei tambe ta un di e puntonan primordial ku ta den agenda. I kiko ta presis nos ke men? Nos lo ke oumentá e efektividat den fundashon i kompanianan di gubernamental di moda ku esaki ta duna un mihó kontenido i kumplimentu ku nan tareanan. Ya, nos ke duna mihó servisio. Fortifikashon di e aparato públiko di tal forma ku esaki ta traha mas kualitativo i efektivo. Tambe esei dikon nos ke pa na mihó servisio na nos komunidat. I delaster ta ku nos ke redusí gastunan di gobièrnu ku un 20% den e próksimo 5 añanan. Dus un ta di awe pa mañan, pero den e próksimo 5 añanan, ok, e gana e e e loke ku nos ke redusí aki, ku nos ta haña èkstra ta pa dediká na e pueblo, pa por hasi mihó i yuda e pueblo mas mihó den esaki. E siguiente punto ku nos tin, ku tambe ta den sektor públiko, nos ke mehorá e maneho di rekurso humano di gobièrnu dor di introdusí un planifikashon stratégiko di persona i introdusí sistemanan inovativo pa nos por manehá prestashon. Pa bo por bisa un hende ke no ta presta bon, bo mester por midi kon su prestashon ta i dor di esei yud'é i dun'é e toolsnan pa e por traha kuné i bira mas mihó den loke ke ta hasi. Dus nos ke traha riba esei tambe. I un di e otro puntonan ta evaluá eigenlijk e riesgo di e karensdagennan, nos ke evaluá e dianan e dianan di propio riesgo di SVB ku ta karensdagen i tambe evaluá duurtetoeslag. Mi dikon mi ta bisa evaluá? Nos ke evaluá esei promé pasobra nos sa ku e hendenan ku a lesa landspakket a mira ku tin pone maksimalisá òf baha ku dies por no nos òf subi e aantal dagennan. Nos a bisa no, nos no ke hasi esei ainda. Nos ke evaluá Wak kiko por i despues bini ku e kambionan si ta nesesario pa hasi kambio. E siguiente punto ta nos sistema di impuesto. Tur miembro den nos komunidat ku tin e medio e posibilidatnan mester kumpli debidamente ku paga impuesto. Si tur hende no paga impuesto, gobièrnu no tin entrada i gobièrnu lo no por hasi nada pa e e pais. Dus tur kos ta drai dor di esei. Pa por logra esaki nos mester di un sistema di impuesto realisabel i fásil pa kontrolá, ku ta tene kuenta ku repartishon di entradanan na un manera hustu i ta stimulá mas aktividat ekonómiko. Dus esei ta e parti di impuesto. Nos ta pasa riba e sektor finansiero ku Minister Presidente a bisa kaba. Nos ke pone enfoke riba stabilisashon di nos sektor finansiero. I esei ta nesesario pa logra kresementu ekonómiko. Nos no por hasi otro. I e akshonnan konkreto ku ta bai wòrdu hasí den e kuartal aki ta bira, nos ke modernisá nos sistema legislativo pa introdusí un areglo di depósito. Areglo di depósito, bo splika lie lie chiki chiki, ta ku ora ku un banko haña su mes den un problema, ku e ta bo ta garantis'é un montante mínimo, e e kliente ta wòrdu garantisá un montante mínimo ku e ta haña bèk. Tambe nos lo ke fortifiká nos Banko Sentral di moda ku esaki por kumpli ku e standaardnan internashonal. Esei a kuminsá kaba i e ta kanando di un bon forma. E delaste punto di e ochonan ta e fortifikashon di nos estado di derechi. Por último, nos lo ban enfoká riba esaki, riba fortifikashon di nos estado di derechi i gobièrnu tin e deber di perkurá pa nos seguridat i estado di derechi fuerte. I esei gobièrnu ta realisá su mes i esei e ta hañando yudansa i nos ta hasi esei diariamente. Hopi importante di esaki ta e fortifikashon di e vigilansha di nos fronteranan. Esei huntu ku Hulanda i e otro paisnan ya kaba nan tin un plan ku nan ta bai hasi esei pronto. Asina mi por bisa ku mi a pasa den un nutshell hopi lié dor di e ocho puntonan di e landspakket i purba di splika dikon nos mester hasi esaki i ku no ta un kos ku nos no tin gana di hasié, komo pueblo nos mester tin hopi gana di hasié pasobra esaki ta drecha fundeshi di nos ekonomia, yuda nos pueblo bai pueblo bai dilanti i stabilisá nos manera di hasi negoshi. Dus esei tabata e nutshell i si tin pregunta mi ta mi ta kontestá nan Danki libremente. señora Tirol. Carlos, si Prome Minister no tin nada mas di agrega nos ta bai mesora pa pregunta di. Ok, prome pregunta ta bai na Khalil Guribali. Mi ta bai purba di duna dos pregunta na kada hende i despues un ronda di uno kortiku mas. Laga nos por hasi mas pregunta posibel den korto tempu pa nos haña mas tantu pregunta posibel. Khalil. Felis tardi minister, felis tardi na señora tambe. Señora un pregunta ku señora a menshoná na kuminsamentu over di sènnan finansiero ku un gastu, gastunan ku nos ta invertí den pais si mi no ta erá lo ta bai pa gobièrnu tambe òf si mi no ta erá ta. Nos tur ta paga belasting tòg? Si. Anto ora nos paga belasting esei ta impuesto ku ta bai den kaha di gobièrnu. Ya. E sèn ku ta drenta ei, nos ta huz'é bèk pa hasi kosnan pa komunidat, ku ta eigenlijk drecha kaya, zòrg pa esunnan ménos previligiá haña un base sosial, nos ta zòrg pa kuido i tur e kosnan ei. Dus loke ku mi a bisa ta, si mi entrada ta dies florin, anto mi ke gasta diesinku e no ta bai. Dus bo tin ku stabilisá esei pa bo wak kon bo ta entrada, òf bo ta subi bo entrada yega diesinku, òf bo ta baha bo gastu yega dies. Si, awor mi ke bai riba e pregunta, lokual ku señor a splika awor ei, komunidat por ta bai tin un bista tambe kuantu sèn tin òf kuantu sèn a kuantu bai sèn ta bai wòrdu invertí den kualke sektor, pasobra ta importante pa laga bisa ami ta duna aktualmente. Mi tin ku mira resultado tambe. Sí, esei, ku esaki ta esei ku nos ke logra konkretamente, ya, ku tur e reformanan i e lokenan ku ta bai wòrdu hasí aki, ku komunidat ta bai mira bèk un pa un e fruta di loke ku ta wòrdu hasí. Khalil. Mi siguiente pregunta ta basá riba e área di enseñansa. Señor a splika tambe ku enseñansa ta un kos ku ta mester hopi atenshon. Den ki forma, pa mi no ta dje shen por shento komprendibel, anto mi ta kere pa hóbennan ku tambe ta skuchando aktualmente ta bisa okey, kiko lo sosodé? Ta bai duna e sector di enseñansa hopi atencion den e punto financiero. Señor por splica un tiki mas di e parti of con nan ta bai pone mas atencion den e sector di enseñansa? E prome loke cu nos ta bai haci ta manera nan ta yama un nulmeting. Nos ta bai haci, ta bai wak unda e enseñansa su problemanan, unda e problemanan mas critico di enseñansa ta. Esey ta bai, ta bai haci un inventarisacion di esey. E na e momento ei ta mira, ok, kiko ta e problemanan, anto kon nos por bai paka na e problema. Esei ta bira e di dos fase. Pero e e prome fase ta inventarisá i wak tur loke ku mester ainda pa mehorá nos sistema di enseñansa. I un di e partinan lo ta, manera bo bisa ei, pa ta ku tin ku invertí i esei ke men ku bosan tambe lo bai wak pasobra mester sèn pa hinka den, pa modernis'é, pa hasié digital, Ku mi ta kere ku ta esei ta e hóbennan su meta tambe. Nan ke lèsnan muchu mas moderno i digital. E siguiente pregunta, Maurilio Nobrega. Sí, bon tardi Minister President, bon tardi señora Carolus. Un pregunta en general, mi no sa na ken mi tin ku dirigí e pregunta. A papia di ekonomisashon òf di redukshon di gastunan di gobièrnu den e sektor públiko ku 20 por shento. Awor, ora ku nos ta papia di redukshon di gastu, tur Esnan ku ta spesialisá den kostenbesparing ta pensa kuantu hende nan tin kita. Mi sa si ora no a bisa esei, pero si no ta un ekonomisashon riba personal, ta riba kiko si. Anto si bo ta invertí ménos, ta kon bo ta hasi e servisio mihó miéntras ku bo ta invirtiendo ménos, miéntras ku tin ménos invershon? Bon, laga mi, laga mi, laga mi split. Premier, si. Ta p'esei e ta un pakete, pasobra bèrdat bo por ekonomisá, bo por manda hopi hende kas, pero manera nos a mira den pasado tambe e ta debilitá e servisio ku pueblo meresé i ta konta riba dje. I p'esei. Ta wak diferente akshonnan. Na promé lugá, manera Daisy a bisa, tin ku bai wak si pa nos gastunan di personal ta kumpli ku benchmarknan, entre otro den Karibe, pa nos por demostrá tambe ku gobièrnu tambe ta un organisashon, un aparato ku ta efektivo. Banda di esei, tin ku bai wak e maneho di personal, entre otro algu ku basta tempu ta pendiente, performance manager, management. También kon bo ta evaluá performance i bo tin un sistema tambe pa kompensá i sòru pa training etcetera di bo personal di tal manera ku bo produktividat, bo bo motivashon den bo ambiente di trabou etcetera ta subi. Pero tambe, pero esaki no ta den e agenda di ehekushon aki, pero promé ku esaki tin tambe e lei ku pronto nos ta spera lo keda entregá na Staten, ku ta e lei ku ta hasi posibel pa na un manera boluntario esnan ku tin edat di 60 bai ariba lo por baha ku penshun mas trempan. Esaki ta nifiká un redukshon di un kantidat di hende ku ta duna espasio tambe pa unu baha gastu, Pa tambe recluta bo por bisa profesionalnan nobo pa den bo bisa bo ubica den bo gobierno, fortalece bo aparato gubernamental. E parti tambe cu Daisy a menciona ta bay wak tambe con bo ta organisa bo diferente ministerionan den edificionan, e parti di ICT etc. Ke men ta bini un sistema Kaminda bo ta laga bisa na un manera moderno, bo ta ubiká unda bo hendenan ta traha, kon nan ta traha, ta bai traha fleksibel, ta bai usa mas bo bisa sistemanan outomatisá. Djis pa duna algun ehèmpel, ke men tur esakinan huntu den transkurso di e siguiente añanan, sinku, lo mester redusí gastunan operashonal na un manera struktural, no manera nos a bin ta hasi ke men di kòrta, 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 Na un manera struktural kaminda bo ta logra mas efisiensia, ménos gastu pero alabes mihó servisio na komunidat entre otro usando bo bisa medionan digital. Señora? Mi keda djis bisa, Minister Presidente a splika bo bon bon des, pero mi keda djis bisa tin tres manera semper ku bo por baha gastu. Bo tin bo prosesonan ku bo por hasi mas efisiente. Bo por bai riba teknologia, anto bo por bai riba hende. Dus nos no lo kuminsá di bai riba hende, pero si bo kuminsá wak bo prosesonan, wak kon efisiente nan ta, wak unda bo por yuda ku teknologia pa hasi eseinan mas efisiente, outomátikamente bo ta bai bira mas efisiente ku bo por baha gastu. Mag tin un vervolgvraag prome ku mi tin dos pregunta? Kon bo ta sòru pa e personal adaptá na e modernisashon ei? Sa, anto mi no ta sigur. Segun mi a bisa ku nos ta bai traha riba kalidat, ta tin un kaminda ku mi a bisa tambe, nos ta bai traha riba kalidat di e personal. Dus esei ta bai nifiká ku nan ta bai haña training, bo ta bai yuda nan pa nan yega einan. Ta p'esei e kos aki no ta un kos ku nos ta bisa ku e aña aki e ta kaba. E. Kere ku e mester bai over di tema spesífiko ei den dipte, pero bo bo por haña bo ku un problema einan. Pero bon, e di dos pregunta ta. Den e reformanan ekonómiko mi a sinta paga tinu, lokual mi ta sinti falta di dje, lokual bo ta mira den otro paisnan ora ku ta reformá ekonomia, no solamente ta ekonomisá riba lokual bo ta duna na penshunnan, na lokual bo ta duna na uitkeringennan, den nos kaso onderstand, bijstand, etcetera, etcetera, etcetera. Pero lokual bo ta mira hembiá tambe den eksterior ta ku tin un sociale activeringsplan. Un plan pa no solamente krea kupo di trabou, pero una bes ku bo a krea e kupo di trabou nan hende mester solisitá tambe. E problema ta ku hopi di nos hendenan no tin e abilidatnan pa okupá e posishonnan di trabou. I awor mi ta tende hende ta bisa, sí, no, ta train nan, no. Ta e mesun pregunta ku awor a hati, kon dispuesto nan ta na, uno, siña abilidatnan? Anto dos, kon bo ta motivá nan pa lanta meinta anto bai solisitá pa e kuponan di trabou ku a wòrdu kreá? Pasobra tantu bo bo por a krea tantu kupo di trabou, si hende no ta move bai solisitá riba nan, e ora ei ta de pronto nan ta bisa, nan ta bin tuma tur e trabounan bin kita nan fo'i nos. Señora of Prome Minister? Kon bo ta aktivá hende? E ta un punto i mi ta kere den nos kultura nos a mira diferente manera kon tòg insentivá hendenan pa bai kurso, por ehèmpel ku nan ta haña un kompensashon pa esaki, ta sòru pa transporte, algu ku sigur ta importante pa sierto gruponan den nos komunidat. Por ehèmpel mamanan soltera ku bo tin un sòru pa opvang. Ke bo tin un bin un pakete. Anto si mi wak den pasado kiko nos a hasi hunto ku sektor privá, chata den e kaso aki, kla pa turismo, mi ta kere e ánimo di hendenan desempleá pa haña training pa wòrdu sertifiká pa traha den sektor di hospitalidat ta duna un indikashon ku tin e interes pa haña training pa sea hendenan ku ta desempleá òf ku a pèrdè trabou òf ku ta traha den un sektor i ta buskando kambio haña e training aki pa bai pa bai traha. Resientemente tambe den kuadro di covid ta tin un solisitut pa hendenan pa bin yuda na nos departamento di AP, Epidemiologia, i mi ta kòrda un par di shen hende a solisitá pa esaki. Ke mi ta kere e ánimo t'ei, pero bèrdat mester bin ku programanan, paketenan i bon esaki ta mi opinion, tambe un promoshon di komunikashon pa konsientisá pero tambe promové e bon imágen di trabou, bon imágen di sierto trabounan tambe. Manera nos a mira den pasado por ehèmpel ku kòkinan, awor aki ku agrikultura, dor ku ta papia positivamente di agrikultura, teknologia moderno, bo ta mira tin un ánimo foral bou di hubentut pa bai traha den e sektor di agrikultura ku kisas promé debí na sierto imágennan ku nos tin, no ta tin tantu ánimo. Ke men e no ta bai di mes, i esaki mi por bisa kisas pasobra awor aki nos ta piando di promé promé agenda di ehekushon, pero den kuadro di maneho di covid en general, tambe nos ke hasi un kambio di duna sosten pa bai na inbertí den hende, duna training etcetera pa nan por kuminsá sostené nan mes probechando di e oportunidatnan ku ta bai habri den den e merkado laboral i programa di training lo forma parti di esaki. Señora? No, ami kier ta djis agregá, bo enseñansa tambe bo mester por gui'é pa e fet e hendenan ku bo mester, tipo hendenan ku bo mester den bo ekonomia, no? Anto esei tambe dor di hasi e e doorlichting, e assessment di aserka e enseñansa nos lo sali ku esei tambe ta un punto ku tin ku bai traha ariba. I segun ami ora mi tabata traha den noodfonds ku mi mira kiko e hendenan tabata haña anto pa onderstand, mi no ta kere ku ta un kos ku ta motivá hende keda kas. Dus mi ta kere ta basta fásil si nos pone e medionan na nan alkanse ku un hende lo lanta fi su kama i buska un trabou pa e bin traha. E siguiente pregunta nos ta bai pa Oscar van Dam. Sí, bon tardi. Danki pa e presentashon. Mi tin un pregunta pa Minister President Rhuggenaath pasobra e ta e promé agenda di ehekushon. Den seis siman nos tin elekshon. Mi sa ku Minister President ta partisipá na elekshon i mi sa ku Minister President tin tur konfiansa ku e ta bin bèk, pero tin chèns ku Minister President no ta bèk òf den un otro koalishon. Ki garantia pueblo tin ku awor nos ta kuminsá ku un kos hopi bon pensá pa ocho diferente punto etcetera etcetera en den dos luna nos tin otro gobièrnu ku ta bisa no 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 nos no ta bai traha asina. Kiko ta e garantia òf kon kon e ta kon e ta bai? Garantia den bida no tin, tin algun kos ku ta garantisá ku mi no ta bai menshoná awor aki. Pero pero manera nos a splika tambe unu e reformanan e lokual ku nos tin ku hasi pa nos tin por ehèmpel un un ekonomia un merkado laboral muchu mas dinámiko etcetera ta kosnan ku pa basta tempu nos mes mester a hasi pa nos mes. Awor aki nos tin un akuerdo ku Hulanda firmá, un kolaborashon pa por lo ménos seis aña, un lei por ehèmpel tambe ku ta na kaminda, Rijkswet Coho, pero un kolaborashon hopi mas intensivo ku Hulanda basá riba konfiansa, basá riba un manera habrí pa traha ku otro, kaminda si mi kompará ku bo bisa prosesonan ku ta tin promé, Tin interkambio muchu mas frekuente. Kaminda delegashonnan bin kinan nan papia ku diferente ministerio, nan a wak kiko nos ta hasiendo kaba, ke men no ta algu opgelegd, nan ta wak kiko tin kaba. Si bosan wak den e pakete tambe, hopi be ta kuminsá ku evaluashon, investigashon pa nos wak unda nos ta, unda tin ku bai, laga bisa basá riba informashon dirigí den ehekushon i natural nos tin un tarea di komuniká ku stakeholdersnan ku ta bai sigui despues di e presentashon di awe, informá parlamento, informá komunidat pa nan mira tambe Kon nan ta bira mihó for di esaki? Anto ku esei, dus e kolaborashon di mas aña ku nos tabata deseá di tin ku Hulanda, pero tambe ku stakeholdersnan, sektor privá ku ya kaba ta pidiendo nos pa reuní pa wak kon nan por duna aporte huntu, ta e mihó manera pa sigurá kontinuidat di esaki. Anto, por sierto, manera nos sa tambe, nos ta den un krísis, Covid 19, ku ta eigenlijk e inisio di e finansiamentu tambe ku nos a haña di Hulanda, alrededor di seishent mion florin aña pasá so. Nos ta bayendo bon, pero te ainda mundu no a sali for di e krísis i e ehekushon di e pakete aki ta mará tambe na e finansiamentu ku nos lo mester konta riba dje di Hulanda pa nos por sigui sali for di e krísis aki. Ke men di ta algun di e motibunan pa kua mi ta kere en todo kaso si un gobièrnu bin sinta anto manera algun a anunsiá kaba ku nan lo bai drai bèk, nan lo trèk e bèk, Esaki lo tin, bo bisa, konsekuenshanan hopi grave pa nos komunidat, mirando atrobe e metanan general ku mi a papia di dje, mehorá kalidat di bida, mehorá nos abilidat pa atendé ku shòk i fluktuashonnan den, por ehèmpel, merkado di ekonomia, merkado komersial, pero tambe hasi nos mas fuerte komo komo pueblo i tambe nos gobièrnu ku mester wòrdu modernisá. Who can argue against that? Ke men di esaki no ta nada polítiko, ta kontenido basá riba investigashon, basá riba echo, basá riba rapòrtnan di pasado ku awo a yega momento ku nos mester ehekutá. Mas nos tarda, mas nos ta perhudiká e pueblo aki. Oscar van Dam. Si, si, mi ta comprende esey, pero si nos ta wak hopi practico, practica. Si nos tin un, un, un gobierno cu ta bisa laga nos aumenta bijstand te mil, 1100 florin. E ta posibel den henter e programa di coho, e ta posibel cu señora ta keda trahando pa esaki? Si Na Hulanda no ta bin un otro gobierno. Mi no mi sa cu no tin no por duna garantia, pero e ta zona hopi bon. E ta wordo traha pa basta tempo, pero pueblo ke sa e ta bay door si of no despues di 19 di maart. Ta kere cu pueblo por determina ke ta bay door si of no, pa locual ta Hulanda y nos a sigui con Bo bisa e madurez di politica y gobernacion na Hulanda ta, y esey tambe mi a confirma hasta ora e gobierno Hulandes a bira demisionario, cu palabracionnan, afspraak is afspraak y nan ta sigui. Hasta ta asina ey cu na Hulanda tin un custumber cu un gobierno saliente ta prepara hasta, bo bisa maneho etc. Cu e gobierno, cual sea cu sinta, ta sigui cune na beneficio di e pais. Mi ta kere bira momento pa na Kòrsou nos sigui e liña ei. Nos tin ku stay the course pa asina ei no solamente nos sali for di krisis, pero nos bira un pais kaminda nos mes a base di nos propio responsabilidat, nos propio forsa, pero tambe nos abilidat, nos ambishonnan, nos sostené un kalidat di bida pa tur hende. Tin riesgo natural Ku kambio di gobernashon, akinan nos un tei pa hasi kampaña, pero mi ta kere ku en todo kaso kontinuidat di ehekushon di esaki ta na benefisio di tur hende i kualke gobièrnu ku sinta mester sigui kuné. I tin konsekuensha un bia mas si no sigui kuné, e ora ei no ta kumpli ku palabrashonnan ku Hulanda, e ora ei Hulanda por disidí tambe ku finansiamentu ta stòp Entre otro esènan ku ya kaba nos a kuminsá haña pa drecha skolnan, ku ta un gef tambe, ke men di Hulanda ta kontribuí, ta un regalo ku e ta duna nos, 30 mion euro, pero tambe otro sènan ku ya nan a komet, sènan pa garantia na kompanianan ku mester di finansiamentu pa nan sobrebibí i sigui krese un bes aki den futuro. Sènnan ku tin ya kaba disponibel pa fortifiká protekshon di nos pueblo, por ehèmpel protekshon di nos fronteranan, nos kostanan. Pero tambe sènnan ku ya kaba nan a komet, por ehèmpel pa start atrobe ku e sociale vormingsplicht ku tabata kana huntu ku Defensie. Esaki ta oportunidatnan ku nos no. por pone na riesgo pasobra esakinan ta kumbiní un bia mas e pueblo ku nos tur tin ku sirbi. Danki Premier. Siguiente pregunta, Rick Hart. Ja, meneer Rhuggenaath, als ik dat landspakket doorlees, hè, dan zie ik bij heel veel van die thema's staan doorlichting, onderzoek, analyse. Hoe lang gaat dat duren? En de vraag is eigenlijk, wanneer gaat de bevolking echt de resultaten merken van dit pakket? Ja, dat is een hele goede vraag. Inderdaad, als ik de uitvoeringsagenda ook zie, dan zeg ik oké, daar gaan we weer. Bij wijze van spreken, we gaan allemaal doorlichten en onderzoeken. Maar het is wel belangrijk. Waarom is dat zo belangrijk? Want als je gericht wil werken, als je resultaat wil zien, dan moet het beginnen met informatie. Gelukkig is het ook zo dat in de ervaring, maar dan geef ik het woord graag aan Daisy, wat we al hebben gemerkt, want in het originele landspakket stond hier en daar doorlichting, maar in de gesprekken die we hebben samen met de delegatie van de BZK, laat zeggen de voorloper van de COHO, zien ze, hey, er is al onderzoek gedaan, die kunnen we gebruiken. Of als we het hebben over de Belastingdienst, hey, dit is al in een vergevorderde stadium. Nou, dan hoeven we die hele doorlichting niet doen. We beginnen gewoon met een korte doorlichting van hoe ver staan we. Zal dit eigenlijk de, laat zeggen, doelstellingen bereiken die wij hebben geaccordeerd? En we take it from there. Dus het is een meer pragmatische approach. Maar als ik een stap terug kan doen, bijvoorbeeld met de tweede tranche financiering, de voorwaarden die kwamen van inkortingen salarissen van ambtenaren, à la methode, 12,5%, zonder te kijken van wat is de impact bijvoorbeeld voor onderwijzend personeel. En nu gaan wij ook het hele arbeidsvoorwaarden van ambtelijk apparaat ook evalueren om informatiegericht te werken. Om te werken met benchmarken, om te kijken naar wat zijn de consequenties. Is het contraproductief of niet? En vandaar dat ik, laat het zeggen, akkoord ben dat voor verschillende van deze trajecten het moet beginnen met een evaluatie. Maar in de praktijk, Daisy, hoe gaat dat? Eigenlijk, je moet beginnen met een foto te maken. Anders weet je niet wat je hebt. En daarnaast, eigenlijk, dit is niet een nieuwe traject voor de overheid. Ze hebben heel veel onderzoeken verricht en er zijn heel veel rapporten bij SOAB en al die instanties. Dus het is wel goed dat ze zeggen doorlichten, maar dan kunnen we al die rapporten aan hen geven. En dan moeten we niet weer betalen voor consultants of voor mensen om die onderzoeken te komen doen. Dus eigenlijk, het is gewoon begin met je foto, geef alles wat je hebt. En ze hebben gezien dat we heel veel dingen hebben. Dus heel veel informatie die ze kunnen gebruiken. Dus dat is alleen maar goed. Ja, en de vraag was ook, wanneer gaat er dan echt met uitvoering begonnen worden? Het eerste kwartaal zijn we begonnen met het foto, doorlichten, dus kijken wat je hebt. En ik denk tweede kwartaal gaan we al beginnen met een aantal dingen te implementeren. Maar het zijn cruciale dingen, dus het is niet zo van, ik kan tegen Rick zeggen, ja, morgen is alles weer rooskleurig. Het gaat even duren, maar het is wel dat we stappen gaan zetten om aan het eindproduct te komen binnen 5 jaar. Maar het is gewoon wel op een manier dat we zeggen, ja, het gaat lukken. Niet alles tegelijk en dan geen eindresultaat. Dus dat willen we niet. Dan even iets inhoudelijker. Er zijn heel veel punten natuurlijk waar vragen over gesteld kunnen worden. Twee die ik eruit wil lichten is dat ik zie 12,5% BTW wat gevraagd gaat worden. En pensioen gaat naar 66. Kunt u die twee uitleggen hoe dat de bevolking gaat helpen? 12,5% BTW. Eigenlijk, dat is de BTW-introductie was al in de loop zo'n beetje van, we gaan naar ABB nu. En dan misschien met de jaren heen komen we tot een BTW-systeem. Maar dat is niet nu. Nu is het gewoon de ABB die de overheid heeft ingesteld. Wat je ziet in het landspakket zijn dingen die Nederland zegt, we willen dit. Maar als we die onderzoek, die doorlichting doen, misschien is dat, dan kunnen we dat niet doen. Dus hetzelfde is gebeurd met de pensioenleeftijd. Eerst hadden ze gezegd, we gaan van 65 naar 67. En toen hebben we gezegd, ja, dat gaat niet lukken. Want het is, mensen hier wonen langer. Mens, het is gewoon de weer waarin je moet werken. Na 60 jaar ben je niet in staat om langer naar 67 om zo door te gaan. Dus er zijn andere situatiecondities op Curaçao die in Nederland heel anders zijn. Dus je kan niet zomaar zeggen dat je gaat de pensioenleeftijd verhogen. En toen hebben ze gezegd, ja, dan wat gaan we doen? We gaan een doorlichting doen. En als het inderdaad kan, dan, ik denk in 2025, hebben ze gezegd dat het dan naar 66. Maar het is niet zeker. Gewoon de doorlichting, dat moet bewijzen dat het kan en dat, het, wel, dat je het wel wil doen. Wat heeft de regering dan, of u dan gezegd bij verhoging van de OB eigenlijk? Want het gaat dan van 9 naar 12,5%. Nee, dat hebben we nog niet besproken. Zoals ik zei, dit jaar gaat de overheid de ABB invoeren. Dit is niet in de eerste, want we hebben gezegd, ja, er zijn een heleboel dingen die gedaan moeten worden. Maar zoals ik zei, we kunnen dat niet tegelijk doen. Maar dit is een punt die we hebben gezegd, laat het even voor de toekomst. Dus de bedoeling is inderdaad, de ABB is al in een vergevorderd stadium. Maar het idee is ook met een evaluatie, misschien samen met de IMF bijvoorbeeld, kijken hoe wij die belastingherziening kunnen doorzetten om een bredere, laat zeggen, bredere gedeelte van ons volk bijdraagt. Maar ook dat het effectiever geïnd wordt. En daarom is het ook verbonden aan het versterken en reorganiseren van onze belastingdienst. Dus het gaat allemaal samen. Dus er zijn uitgangspunten van we willen een breder draagvlak van de belasting, simpeler, transparanter, effectiever om te innen. En vandaar dat er een paar gedachten zijn van naast de ABB moeten we ook kijken naar andere systemen, onder andere misschien een BTW. Nog één vraag dan over de kogel. Ja, maar helaas is het tweede ronde niet mogelijk. Dus was, sorry? Ga je gang, tweede ronde is helaas niet mogelijk. Dus dankjewel. Dankjewel. Een van de eisen was dat er vanuit de Cariben iemand zou worden aangesteld, hè? Die daar zitting in zou nemen en ook zo invloed zou kunnen hebben. Is al bekend wie dat is? Nee, dat is nog niet bekend. En nu is er een tijdelijke werkorganisatie aan de zijde van Nederland die samen met onze CMT werkt, of samenwerkt. Maar de COHO, de wetgeving moet nog, laat zeggen, door het wetgevingstraject aangeboden aan onze staten ook. Dus dat is nog niet klaar. En vandaar is er nog niet een COHO zoals eigenlijk bedoeld was in de wet, in de conceptwetgeving. Dank je, premier Ruggenaath. Siguiente pregunta, Melissa Hayer. Mi tin un pregunta, mi ke un pregunta aklaratorio. Riba asuntu di grond- en vastgoedbedrijf. Ta kore un rumor ku ya Lanteca, want ku tin un señor Begina, ku a bira su direktor, dat esei nos ta papiando, òf ta algu otro tambe un kos? Mas o ménos mesun kos, mi no sa di rumor, no? Pero Você si não sabe de caminho, sim. Si, si mi sa ku inderdaad, loke ta para aki den, ku nos tambe asina, ta ku eigenlijk ta bini un instansia ku ta bai manehá tur edifisio ku tereno di gobièrnu. Esei, si. El a kuminsá kaba. No. Wòrdu kontratá dor di VVRP pa fungi komo un kwartiermaker ku ta bai set up e kompania ei. Anto, una bes e kompania ei te, e ora ei bo ta bai reklutá un direktor òf loke sea ku e bira. Anto, idea ta pa tur e bienesnan ku nos tin, tereno, edifisio, e ora ei bai den e kompania ei, meskos ku tin na Hulanda, pa nan wòrdu manehá, eksplotá na un manera muchu mas efektivo, ku nos ta haña rendimiento, pero tambe por yuda na desaroyo ekonómiko muchu mas efektivo ku e ta awor aki. I importante, esaki ta relashoná ku e parti finansiero tambe, ku e inventarisashon di tur e bienesnan aki tambe ta wòrdu representá komo asset riba bo balans di bo kuenta anual di gobièrnu tambe, ku awor aki tampoko no ta e kaso. Esaki nan ta bisa ki men di tur repite aki ta sali fo'i man di ROP bai den e identidat nobo aki. Anto re kon leu e identidat aki por yega den kuadro di lei, esun nobo ku ta bai lanta aki? Bisa e detayesnan ei mi no sa. Ta un atrobe esaki ta un inisiativa ku ta hopi aña kaba. Fo'i dje tempunan ei tabata intenshon pa Domeinbeheer wòrdu kombertí den un grondbedrijf i mirando e motibunan ku mi a duna awor, awor ke pone esaki komo prioridat i pa evitá otro rumor tambe un ta kuestion ku e terenonan aki ta bai den man di Hulanda, nan ta bai den un kompania ku ta di gobièrnu, ku ta di pais, ku ta di Kòrsou. Señora. No, mi kier djis bisa ku eigenlijk e e proseso ta kanando pa set up e entidat aki i mi ta kere na e ora adekuá minister di VVRP mes lo bini i duna tur e detayenan ku Melissa ta puntra. Un dje kosnan ku ta papia riba e aparato públiko bira efisiente, un ta promé ku nos a den e kòmbersashon aki, anto un di e kosnan ku sa pasa usualmente ta bo ta laga den e proseso ta bai E kalidat di trado, anto bo bo ta bolbe kai den mesun informashon ku red tape, pasobra eigenlijk bo falta konosementu. Den henter e kòmbersashon di restrukturá e e aparato aki, kon ta atendé ku personal ku bo tin ku ta di kalidat anto ku lo bo no ke pèrdè? Pero na momento ku sierto ganga bin nan ta promé un ku ta pará den rei bisa di ke mi ke bai. Bon, eigenlijk, manera bo ta bisa, niun hende no ke pèrdè bon trado. Anto nos mester di nan, den gobièrnu sigur mester di nan. Dus e ora ei mi ta kere na e momento ku nan mira kiko nan posibilidatnan di kresementu i nan kontribushon lo ta, ami no ta kere ku nan lo hisa man i bisa ami ke bai. Pasobra bo ta hasi kos hopi interesante pa nan. Melissa, un E asuntu. Kiko, por favor. E ultimo. Danki. Riba e asuntu di ta papiando riba e sistema di impuesto, no? Kiko nos ta un pais, Hulanda su sistema di impuesto ta masha bon reglá, pero ta un nos ta un pais ku tin un ekonomia informal. Nos e e reforma ku ta bin den e e sektor di impuesto ei ta bai atendé ke pida ei, anto esei ta nifiká ku esnan ku tin un trabou ku ta vast ku tin un trabou vast nan nan lo por mira ku ta bin kambio den manera ku ta nan paga belasting? Sigur sigur, pasobra eigentlik esei ta e idea. E idea ta pa bo pasa di belastingnan dirèkt bai mas belastingnan indirèkt. Pasobra na belasting indirèkt yo ta bota kue tur hende. Pasobra tur hendenan ku ta traha informal e lo ke tin ku bai supermerkado, nan lo tin ku kumpra kuminda, kumpra paña, anto bo ta bo ta haña nan tambe ta paga belasting así. Anto den e momento bo tin ku trese un balansa pasobra bo ta bo belasting dirèkt nan bo tin ku bana anto pa bo subi esun indirèkt. Danki señora Tirol Carolus. Nos yega na final di e rueda di prensa si mi ke pasa palabra pa Primer Minister pa e ultimo palabra pa awe tardi por fabor si. Danki pa e Danki pa e atencion. Berdad awor aki ta trabou tin. Plannan nos ta skibi hopi pero awor aki nos tin e posibilidad y p'esey a si escoho a scohe for di henter e landspakket prioridadnan a pone nan den tempu y tambe e compromiso hopi importante hunto cu Hulanda caminda nan tambe ta puntra nos con nan por duna un aporte. Sigur cu expertise expertonan cu ta bay traha hunto cu nos expertonan huntu ku nos empleadonan públiko pa asina ei tambe di e forma ei nos halsa nos kapasidat pa ehekutá kosnan, plannan na benefisio di nos pueblo. Manera Rick a bisa wor tambe tin hopi pregunta mas ku lo por hasi, p'esei despues di esaki nos ta bai tene mas seshonnan ku stakeholder, pero mi deseo ta tambe pa pronto nos tin un manera pa pueblo en general tambe por sigui ehekushon di e pakete aki pa nan mes via di internet, por ehèmpel kaminda nos por wak kada stap ku nos ta dai dilanti kon esaki ta bai, anto esun ku no ta kana sufisiente rápido kiko nos ta ahustá pa logra e meta tòg. I un bia mas esaki ta e start pa nos drenta e siguiente etapa di nos desaroyo, karga ku nos i sigui i kontribuí di kualke forma ku por i laga nos, manera ta bisa, sigui den e direkshon aki. Danki pa e atenshon. Danki Premier Rhuggenaath. Danki tambe na señora Daisy Tirol Carolus, kende ta presidente di e team di Coordinacion y Monitoreo. Danki ta tur e miembronan di prensa cu tabata presente kinanan. Boso tur cu a sigui nos tambe atrabes di radio, television y medianan social. Mi ke pidi boso tur pa sigui e informashonnan aki atraves di boso medianan preferí òf pesnan di Gobièrnu di Kòrsou ku ta konsistí di nos página di Facebook, nos kuenta di Instagram, nos kanal di YouTube, nos sí, plataforma di WhatsApp 5640440, nos kanal 84 tantu riba TDS komo Flow, pero tambe tur e delaster un slidesnan ku nos ta presentá awe lo bo ta haña nan bèk atrobe riba nos página ofisial ku ta www.gobiernu.cw. Un bia mas danki i laga nos bisa te e próksimo okashon. Pasa un bon atardi.